Oke, kali ini saya kedatangan laptop Lenovo dan dikirimin sepaket sama SSD. Jadi dia minta di-upgrade, minta dipasangin SSD karena laptopnya udah mulai lemot. SSD-nya RX 7, kapasitasnya 512 GB. Oke, ini kita simpen dulu sini aja, terus kita bongkar laptopnya Lenovo ya. Lenovo IdeaPad, dia cuma punya slot RAM-nya cuma slot satu ya, satu slot. Dia pakai DDR4 4 GB DDR4. Harddisknya 1 tera. Jadi kita ganti harddisknya. Balik. Oke, habis ini kita tinggal install laptopnya pakai OS yang baru. Oke, di sini saya udah nyiapin bootable-nya.
Sini saya pakai flash disk mereknya SanDisk dengan kapasitasnya 16 GB. Silahkan teman-teman boleh pakai merek flash disk apa aja. Kapasitasnya disesuaikan dengan kapasitas sistem operasinya. Langsung aja kita pasang di port USB. Kalau ada port USB 3.0 lebih diutamain ya. Oke, begitu dinyalain laptopnya, kita coba tekan di sini. Saya coba tekan F9 untuk masuk ke menu bootnya. Untuk menu boot sih di setiap laptop itu beda-beda ya. Cuman umumnya pakai F9. Kalau memang nggak berhasil, teman-teman boleh pakai tombol yang lain atau searching aja deh. Gambarnya terlalu jauh, jadi kita pindah kameranya. Nah, kalau di sini kan enakan, lebih kelihatan gitu. Nah, di sini kita dihadapin sama menu pilihan sistem operasinya, mau struktur yang 64 bit atau 32 bit. Karena saya mau install yang 64 bit, saya pilihnya tentu yang 64 bit. Ini biasanya untuk laptop sistem-sistem komputer atau laptop yang sekarang ya udah mendukung 64 bit. So, jadi pilih 64 bit, kemudian enter. Kita tunggu. Oke, di menu ini kita pilih nanti di language to installnya, biarin aja pakai bahasa Inggris. Saya udah kebiasaan pakai bahasa Inggris. Kemudian time and currency-nya kita pilih yang Indonesia aja. Kita ketik di keyboard Indonesia, oke. Kemudian keyboardnya biarin aja pakai US ya. Ini karena cahayanya putih jadi nggak kelihatan ya. Kemudian kita next, kemudian lanjut, kita pilih install aja. Setup is starting, kita masih nunggu. Pokoknya kalau install sistem operasi kudu sabar. Kita bisa sambil ngopi juga nggak apa-apa. Oke, di menu selanjutnya kita pilih accept, kita checklist, kemudian kita klik next. Nah, di sini kita pilih yang custom ya. Nah, kemudian karena SSD-nya baru, jadi statusnya masih unallocated. Ini nggak kenapa-napa ya. Kemudian kita pilih new ya. Ini untuk mengaktifkan si SSD-nya supaya nanti kita bisa install OS-nya di SSD. Kita pilih new aja, kemudian apply aja langsung karena SSD-nya baru. Ini juga berlaku di harddisk ya, mau SSD atau harddisk sama aja. Oke, otomatis dia bikin partisi ya, si Windows-nya bikin partisi otomatis untuk sistem. Kemudian untuk apa itu, biarin aja ya, kita pilih yang primary, kemudian kita klik next. Nah, di sini proses instalasi sudah mulai berjalan. Kita tunggu di persentasenya yang berjalan ya, teman-teman bisa lihat di sini masih 0. Kita tunggu nanti sampai 100%, kemudian nanti
dia akan restart sendiri. Oke, Windows need to restart to continue, biarin aja biar dia restart sendiri. Oke, ada suara ayam, nggak apa-apa, biarin. Oke, layar mati, nanti dia nge-restart sendiri, nyala sendiri. Kita cukup tunggu aja. Di sini prosesnya masih masih proses instalasi ya, belum selesai. Nah, teman-teman boleh lepas flash disk bootable-nya tadi, udah boleh dicabut ya, udah boleh dilepas, nggak masalah. Oke, dia yang restart lagi, kita masih tunggu lagi. Starting services, getting ready, device ready. Kita masih tunggu lagi sampai nanti 100%. Getting ready. Oke, nanti setelah getting ready dia akan restart lagi. Ya, restart lagi. Kita masih tunggu lagi. Just a moment. Mantap suara ayamnya, guys. Suara ayamnya mantap. Masih just a moment aja, ini lama banget. Oke, selanjutnya kita diminta pilih region kita atau negara kita ada di mana. Kita pilih tentunya yang Indonesia. Kemudian kita next aja. Just a moment lagi. Kemudian keyboard layoutnya, karena kita tadi pakai US, saya pilih US lagi. Kemudian untuk second keyboard layout kita skip aja. Setiap install pasti saya skip. Kemudian connect networknya, I don't have internet. Jangan sekali-kali dikonekin ke internet ya. Kemudian continue with limit setup. Kalau sudah diklik, kita akan restart lagi laptopnya. Kita nunggu lagi seperti biasa. Just a moment. Nah, kemudian di sini kita isi nama kita, siapa pengguna PC di sini atau laptop. Bebas di sini apa aja, nama kalian juga boleh. Sini saya pakai Windows 10, kemudian klik next. Untuk password saya next aja ya, kalian kalau mau pakai password silahkan. Kemudian privacy settingnya, ini mau diaktifkan semua boleh, diaktifkan sebagian juga boleh, terserah teman-teman gimana. Kalau di sini saya nonaktifkan semua untuk privacy settingnya. Kemudian kita accept. Just a moment lagi. Oke, di sini sudah muncul tulisan hi. We're getting everything gonna be okay. Nah, karena ada tulisan di situ don't turn off your PC, berarti kita tidak boleh atau dilarang atau nggak boleh mematikan laptopnya atau PC-nya. Jadi kita tunggu. Leave everything to us. Tetap jangan dimatiin laptop atau komputernya ya. Kita masih tetap kudu bersabar sambil kita tunggu. Almost there.
Instalasi hampir selesai dan ini dia tampilan Windows 10. Sampai sini instalasi sudah dinyatakan selesai dan berhasil ya teman-teman. Untuk selanjutnya aplikasi tambahan silahkan disesuaikan oleh teman-teman. Di video ini hanya proses instalasi Windows-nya aja. Selanjutnya kalian bisa install Chrome, WinRAR, atau aplikasi-aplikasi sesuai kebutuhan kalian. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat.